Where's the two flowers? ʻOmai kau matalakau. Ke fakasio mai ki he kau mālōlō. Kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Ke fakasio mai ki he kau mālōlō. Kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Naʻa mou ikuna ʻi he hā, pea nau tali ʻaho ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Fakamālō ki he ʻEiki ʻe tō fakatau hala ʻo fau e ʻū mamahi ni. Ke maʻu ʻa e puleʻanga. ʻEmeni. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku fōnounou ʻene moʻui pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake, pea tuʻusi ʻo hangē ha fisi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻumaʻu. Lolotonga e moʻui, ʻoku faʻa mate kitautolu. Pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē, neongo kuo mau fakatupu mo houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala? Kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki, ʻoua. ʻE ʻOtua māʻoniʻoni ange fau, ʻoua. ʻE ʻEiki Māfimafi, ʻoua. ʻE Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻoua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto, kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu. Ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamoʻui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ki he ʻilo pau. Ka ʻilonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni ke ʻalaʻanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. ʻOku ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni, pea ʻoku nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, mo hoʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahalaʻia ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko hoʻo kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻo ho kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolosia ʻo ʻitāniti ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ke ke toe fai hoʻo sōpingi, ke ke sīpinga, ʻofa atu nau. Kuo lava e kaveinga ʻa Loisi tauhi. Tell the lady people. Pesega mo ʻAlani, mo ʻunu mai kae tanu. Tesi. Ei, mo ngāue mai tanu e kakai. Okay. Then enough. Tamai ʻoku ʻi hēvani, ʻOtua Tolu Taha. ʻAfio hotau lotolotonga. Tapu ki he faifekau ʻa ʻOna ʻi he ʻaho ni. Malanga fakamāvae pea mo e fefine. ʻE fakatapu ki he kau faifekau kotoa ʻoku meʻa ʻi malaʻe ni. ʻOatu ki ai e fakatapu ki he fahu. ʻE fakatapu eni kia Tēvita Talanoa. Tapu ki he faifekau ʻo Fakamolemole, hono potu siasi. ʻOku maʻa e faifekau ʻo e potu ngoue naʻe tali ʻa Mele. Ka ʻomai e fai tau fakahekeheka ai. ʻOatu meiate au e mālō loto māʻolunga ʻaupito, ʻaupito. ʻI he ngaahi ʻofa kotoa pē kuo fai mai. Ko e ʻulungaanga pē ia ʻo e fefine ni. Ka fanongo pē ki hono hisitōlia mo e malanga lelei fakaʻeiki naʻe fai maʻa kitautolu he ʻaho ni. Kole fakamolemole atu pē, naʻa ʻi ai ha ʻulungaanga ʻoku taʻetaau, taʻefeʻunga. Fāmili, ʻumaʻā kinautolu tautolu ʻi he meʻa fakaʻeiki ko ē. Hūfanga pē he pekia ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi maʻau pea mo au. Kātaki ko e tau kiʻi tuʻutuʻuni pē ʻoku tala. Ne lava pē hono fatongia ʻoku fai ki he fakahekeheka ʻo e fefine ni. Fai ʻaki pē ia. Mātuku atu ko e taimi maʻumaʻua ē. Ka fai ʻene ngāue. Mālō ki he kau faifekau. Mālō māʻolunga ki he faifekau naʻe meʻa mai mei Tonga, Naʻivatu. Kau kau fakataha he fakahekeheka ʻo e fefine. Mālō ki he tangataʻeiki ko hona e faleputu naʻe fai ai ʻa Mele. Pehē kiate kimoutolu hono kotoa pē kau ʻofa mai. Fai hotau fatongia fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he fefine ni. Folau mei Tonga. Feituʻu kotoa pē. Kātaki fakamolemole. Kuo lava. Tuku kia hono tehina ʻo Mele ke mau fakaʻosiʻosi atu pē. Ko e leti ki kau ʻAmelika ʻo leva te mou fakatoʻotoʻo. ʻO leva ke ʻosi ʻetau fatongia. Ko e ngaahi meʻa ke totongi. Mahalo ko e lea pē ia ʻoku maʻu maʻamoutolu, leveleva malanga. Dali, lava patonga noa. Western Union. Done. Ko Soane he YouTube. Oh, Soane. Just Soane pē. Okay, mālō Soane. ʻIo, ʻai ke nau fai ki ai. ʻOsi maʻa ē. ʻOsi maʻa ē. Nau, ʻai ke maʻa nau tola mana. Ko Taipe pē mo e fineʻeiki. Mālō, mālō ʻaupito. Paki ē. Paki ē, ne hā matu. ʻO hanga kotoa mai kia Muta. Anga ko e ke tave ia. So ke ko tau maka kuku e tau. Siana te ai ko e hanga lelei. ʻOi. Rima, ʻunu mai. Ivea. Taka lea. ʻO me mo ki sana ko me ʻatau ʻata. ʻAtau ʻata he ʻaho ni. ʻO ia pē ko lau e au ka ni tohi ko pē ki tohi au kata me ia. ʻAi a Grandpa ke ʻasi. Hanga ni. Hanga Facebook. Nofo pai ā. ʻAmanaki toe ngāue. ʻUnu mai. ʻAmanaki ʻe hanga. Naki hake ki mo i muʻa mo Vea mo Tila. Hanga ko e Vea ke tā. Mālō. Mālō. Ko e meʻa mahuʻinga ē. Lahi, so ke ka mele finausi. So ka mele finausi. Wait, wait, no, it's kind of blocking. Okay, one, two, three. Tuʻa pē ko e. photographer. Lynn, come. Ī, ʻOleva. Lea, ʻunu atu ka tilahi lea. ʻEti Poi, mālō ʻEti. Thank you. Mālō lea. ʻE ʻikai ke lava ke ʻomai ko e ului ke afiafi. Ko e ʻalu au ia he 7. I have to be at my Ko e hata ʻe te ke kosi. ʻOku kosi ʻeku ʻulu. Paki. Who's gonna cut mine? Do I decide? Oh my gosh, but I have my Oh. Wait, wait, wait. Can I put my water down? Wait, can I put my Rima. Camera, it's okay with that. Okay. It's a, yeah, face this the other way. Face this way? My own way?